En lo más profundo de la selva, los animales estaban emocionados. Se anunciaba la gran carrera de la selva, un evento donde los más veloces demostrarían su talento. Entre los competidores estaba León, Tico, un mono travieso y Pío, un tucán de alas brillantes. Pero lo que nadie esperaba era ver a Coco, un capibara bebé de pelaje marrón y ojos brillantes, listo para competir. Un capibara en la carrera, murmuraban los animales. Pero si los capibaras son lentos. Coco, con su pequeña nariz húmeda, sonrió. Sabía que no era el más rápido, pero tenía un gran espíritu. La carrera estaba por comenzar, y todos estaban a punto de descubrir que la velocidad no siempre lo es todo. Coco quería estar listo para la gran carrera, así que comenzó a entrenar. Corrió entre los arbustos, pero sus patas cortas no le permitían avanzar muy rápido. Intentó saltar troncos como Tico, pero terminó rodando como una bola de pelusa. A pesar de todo, no se rindió. Descubrió que en el agua se movía con facilidad, deslizándose rápido como un pez. Tal vez no sea veloz en tierra, pensó, pero puedo aprovechar mis fortalezas. El sol brillaba con fuerza y los animales se reunían alrededor de la línea de salida. León estiraba sus patas, Tico saltaba de rama en rama y Pío batía sus alas con energía. Coco respiró hondo. El oro juez, con su plumaje verde y rojo, levantó una gran hoja y gritó, a sus marcas, listos, fuera. Los corredores salieron disparados, levantando polvo y hojas. León tomó la delantera, seguido de Tico y Pío. Coco, aunque quedó atrás, no dejó que eso lo desanimara. La carrera apenas comenzaba. León corría con fuerza, seguro de su victoria. Sus patas ágiles lo llevaban rápido, pero no vio un gran charco de lodo en su camino. «Cuidado, León», gritaron los animales, pero era demasiado tarde. Puso una pata sobre el lodo y resbaló. Cayó de panza, cubierto de barro. Tico, el mono travieso, saltaba de rama en rama, adelantando a todos. Se balanceaba con facilidad, pero en su emoción no vio que una liana estaba floja. Cuando intentó impulsarse, la liana se enredó en su cola. Quedó colgando boca abajo. Pío, el tucán, usaba sus alas para avanzar rápido por la carrera. Pero de repente, una ráfaga de viento lo empujó contra unas ramas y quedó atrapado. La carrera continuaba, y los corredores se encontraron con un gran río. León lo saltó con facilidad, Tico se columpió con una liana y Pío voló sobre él. Coco, en cambio, sonrió. El agua era su aliada. Se lanzó al río y nadó con rapidez, adelantando a los demás con suaves movimientos. Coco salió del agua justo cuando los demás llegaban a la otra orilla. Ahora todos corrían a la par, con la meta a la vista. La emoción crecía. León, Tico, Pío y Coco avanzaban lado a lado, sin rendirse. Los animales miraban con atención. ¿Quién ganaría? Coco, con el corazón latiendo fuerte, dio su mayor esfuerzo. Aunque sus patas eran cortas, su determinación era grande. Con un último empujón, cruzó la meta. Todos quedaron en silencio y se miraron sorprendidos. «Coco, lo lograste», exclamó León. Coco sonrió, pero no por la victoria. «Lo mejor de la carrera no fue ganar», dijo Coco, «sino aprender que la perseverancia y la amistad son más importantes que la velocidad». Mientras la celebración continuaba, Coco vio un cartel nuevo, próxima competencia, la carrera acuática. Coco sonrió. «Eso suena divertido». Y así, con una nueva aventura por delante, la historia de Coco y la gran carrera se convirtió en una leyenda en la selva.